Цардицуди хӕццӕ фулдӕр гӕнӕнтӕ, хуӕздӕр уавӕртӕ Хӕзнидони Тубети Сламбеги номбӕл скъолай ахурдзаутӕн. Ӕнӕмӕнгӕ сӕ фӕззинд ахедуй сувӕллӕнтти зундахастбӕл дӕр. Сӕ нӕуӕг гъуддӕгути кой ракодтонцӕ Хӕзнидони скъолай рауагъдон, ӕ кадгин минӕвар, Националон ертӕстити центр Курчатови институти директор Хъамболти Аркадий фурт Маратӕн. Бакастин ке гъомуг фӕххур кӕнунцӕ профессор фӕуустурдӕр уй ке дзӕбӕх адӕм сунцӕ сымах хузӕнттӕ. Берӕ хуӕздӕр. Уомӕй ӕхцӕуӕндӕр ма чи уа, дӕнцӕгӕн ӕрхӕссуйнаг адӕймаги хӕццӕ комкоммӕ радзоруни фадуат дин ку уа. Хӕзнидони Тубети Сламбеги номбӕл скъолай ахурдзаутӕ сӕ иуазӕгбӕл исӕмбалдӕнцӕ зӕрдиагӕй. Националон ертӕстити центр Курчатови институти директор Хъамболти Аркадий фурт Марат чин ракодта ӕ кусти, удта ӕ имисуйнӕгтӕ ачи скъолай ахури рӕстӕгӕй. Маха скъола адтӕй зӕронд ортӕ очердӕгӕй ечи зӕронд скъола адтӕй. Е тугъди размӕ конд адтӕй уӕхӕн скъолай. Фал нӕмӕ адӕм берӕ фулдӕр адтӕй нӕ къласи. Курамбурдиана ауӕхӕн зал нӕ фал ӕртӕ зали дӕр байдзаг кӕниан. Хӕзнидон нимадта Иристони идардгомау гъӕубӕл, фал ӕ гӕнӕнтӕ ба ӕнцӕ нуриккондӕртӕй, куд гъӕуи медӕгӕ, уотӕ ахуради дӕр. Уобӕл цийнӕ кӕнунцӕ куд скъоладзаутӕ, уотӕ коллектив дӕр. Анзи размӕ сӕ байгом ӕй Курчатови кълас. Нур ӕ дуккаг къласи ахурдзаутӕбӕл реубӕлдаргӕ нисантӕ бакодта Хъамболти Марат ӕма истӕрцудӕнцӕ Курчатовонтӕмӕ. Зӕгъай, цӕхӕн ӕнкъарӕнтӕ дӕмӕ йӕ фӕндуй дӕ Курчатови къласи ахур кӕнун? Ачи значок дардзӕнӕ алкӕддӕр? Уӕхемӕ не ронх кӕндзӕнӕ? Цӕбӕл дин дзорӕг уодзӕй ачи значок? Дзӕбӕх ахур кӕнун ке гъӕуй ӕма ӕма дзӕбӕх институтмӕ бацӕун. Ке гъӕуй, нӕ? Ема дин бантӕсӕд? На дуккаг кълас кай Курчатовский хеуонӕн бантӕстӕй ечи гъуддаги фембӕлун. Ма сӕ институтти хецау ӕхуӕдӕг принимать кодта, райста Курчатовский классмӕ. Ма уой ӕнӕмӕнгӕй не хъуыди кӕндзӕнцӕ еци царди медӕгӕ. Идарддӕр ӕндӕр ацъагъуӕбӕл ку рацӕуонцӕ, уӕддӕр ечи гъуддаг ба сӕ зӕрдӕбӕл дардзӕнцӕ, майдзӕбӕхӕй имиссӕнцӕ. Кадгин мадзали кӕронбӕттӕни Хъамболай-фурт арфӕ ракодта Гасемон дӕр Соломбонаг ӕма зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайди туххӕй ӕма ракурдта. Хуарз ахур кӕнун е хуарз ӕй, уобӕл дзубандианӕ е зонетӕ ӕгасӕй дӕр. Фал хуарз ахур хуарз ка ахур кӕна, еуӕй-еу хуарз нӕ фӕййахур кӕнуй изолдӕр ба балӕдӕруй ма фӕрраст кӕнуй ӕ царди гъуддаг. Фал мӕ чи фӕндуй, мӕнӕ мах куд адтан дууӕ къласи, ӕртӕ къласи, первый къласи дӕр, удта выпускной дӕр. Еу уотӕ хӕзндони куд фӕззинна, еухӕн пожеланием ма ес. Ачи фембӕлд исхонӕн ес историон цау. Уомӕн ӕма сувӕллӕнттӕмӕ фӕхъхъӕрттӕй сӕ иуазӕги уоди гъарджийнадӕ, зӕрдӕхӕлардзийнадӕ, мадта ма ӕ берӕ лӕвӕрттӕй уӕлдай ачи хатт дӕр ревӕд къохӕй не рбацудӕй Хъамболи-фурт. Зӕрдӕбӕлдарӕн лӕвӕрттӕ исфедаудзӕнӕнцӕ скъолай кълӕсти. Сосранти Жаннӕ, Гагкати Давид, Алани хабӕрттӕ, Хӕзнидон.